Szanowni Państwo, sytuacja niezwykle wyjątkowa w naszym teatrze. Andrzej Dobber etatowym solistą Opery Śląskiej. Oprócz tego będzie również konsultował naszych wspaniałych solistów. I to sytuacja dla nas wyjątkowa i piękna. Bardzo serdecznie za to dziękujemy. Ja też dziękuję i dla mnie to też jest sytuacja wyjątkowa. Nigdy nie przypuszczałem, że zostanę solistą Opery Śląskiej, która ma takie piękne tradycje, w której śpiewali wszyscy najwięksi polscy śpiewacy i której założycielem był Adam Didur. A największą radością napawa mnie fakt, że będę mógł pracować ze śpiewakami Opery Śląskiej. Rozśpiewuj się trawiatą. Nie balem maskowym. To tak na przyszłość, żeby nie dostosowywać swojego głosu do roli, bo się tak można pogubić. Rozumiesz? Andrzej Dobber już w najbliższym czasie na naszej scenie powróci jako Nabucco w tytułowej roli 18 lutego, a póki co możemy podziwiać go i spotkać właśnie w Bytomiu na lekcjach z naszymi solistami. Serdecznie Państwa zapraszamy do Opery Śląskiej w Bytomiu.